Mae'n ddiwrnod godidog, maen nhw'n dal I heidio wrth y giatiau I ddod I mewn. Ond wyddwch chi be, mae yna gymaint o glybiau a'i llygyd ar y gêm yma. Fe allai'r canlyniad wneud gwahaniaeth mawr i'r Bala, I Derwyddon Cefn, I Met Caerdydd, i'r Bari. A bêl gan Allen. Hwn yn ychwanegiad da yn doedd I garfan Aberystwyth pan ddoth Damian Allen. Walker y cael y bêl I mewn! A sut nath hwnna mewn? Oh, am gyfle o na wthio. Ac Phillips oedd yn eog, dwi'n meddwl. Ia, Phillips oedd yn eog, oedd wedi dod fewn o'r asgell chwith. A nath o jyst wrthio Horan. Kai Edwards, 4 gêm ar hugain mewn 6 mis I Wrexham, yn dod nôl i'r uwch gyngraedd nath Kai. Danby. Un peth y sicr yn ddim I golli op nawr yma. Y bêl yn disgyn I Bacare, pwysig gynta, Bacare! A mae Cei Conad I mynd ar y blaen. Union hanner ffordd nhw, hanner cynta'r gêm. Wyddwch chi be, mae wedi sgorio am hob rownd o'r gystadleuaeth hyd heddiw. Mae wedi sgorio nawr yn y rownd derfynol. Wel, un o'r reola cynta y llyfr y fforddi ydy peidio gadael y bêl fownsio. Mae Wallace a Young wel, mynd ar draws I gilydd I fi. Camliadwriaeth yma'n hyn. Edrych ar ddau nhw. Gadael y bêl fownsio. A Bacare, jyst cael ei cyffyrddio cynta'n iawn. Cadw I ben wedyn. Gwybod oedd wedi heibio'r golwr. A neud ti'n hawdd wedyn iddo fo. Hugh Griffiths, fod wrth gwrs ydi rheolwr y derwyddon. Fel mae pethau ar hyn o bryd, mae dîm o yn mynd yn syth ar ei pennau I rownd derfynol y gemau ail gyflym. Y golwr yn aros ar ei linell, Wild yn tarannu mewn. A Walker, dwi'n meddwl gafodd y peniad allan, oedd yn bwysig. Bacare, dechrau mwynhau hun. Di hwnna ddim dros ddyslis. Mae wedi cyrra Walker, rhy hawdd. Mae gan Bacare eto, mae'n dal I fynd. Bacare, meddwl tynnu'r bêl yn ôl. A wedwch chi be, mae'r gol wedi tanio Cei Conad. A mrediad gan Bacare, trwy coesa o. Wel, eich chi wedyn yn codi ben, twyllo croesi mewn. Un deibio, un arall efo I gyflymdra. Rwan, sy'n neb yn y canol, oedd yn ôl ar yn hyn. Ti'n ma, mae'n neud pethau. Edrych mor hawdd. Sean Smith yn cynnig I hun, Pŵl yn ei anwybyddu o, mae'n gwybod bod yna bennau mawr I anelu. Horan a Wild ydyn nhw. Wild! Ac mae fwy ddim. A pwy ond Michael Wild wedi bod yn y rownd derfynol 4 gwaith o'r blaen. Fo gafodd I ddewis I arwain y llinell flaen. Pam? Oherwydd I brofiad, oherwydd I gariad efo Cwpan Cymru. A mae'n rhoi glamp o swss ar y gêm yma. Wel, mae Aberystwyth wedi gwneud I gwaith cartra do wythnos yma efo cicia gosod. Rwan ta, mae hon dod I fewn i'r postyn bella. Mae nhw'n gadael I Michael Wild ddod oddi wrth I ddyn de, wedi cael y momentum I redag I mewn. Pam nhw'n gadael iddo fo neu hynny? Mae'n mynd I neidio yn uwch na pawb, mae'n hofran, mae'n defnyddio, dwi'n meddwl Ashley Young o dan efo, fel rhyw ystol bach, a wedyn just canolbwyntio'r cysylltiad I ben. Clinigol, fel all I ddisgwyl gan ymosodwr o'i safon. Pŵl at Smith. Nôl at Pŵl, braidd yn hawdd popeth. Horan di aros fyny as y gigofnel. Wild! Dwi'n meddwl hwnna'n di gyfri. O, cam sefyll neu gwthiad o fe chwythwyd y chwiban. Ond, ti'n ma'n gorffan I yn dda iawn yndi, ond ia, gwrthiad bach ydi de. Mae Aberystwyth bod chydig bach yn ffodus fan y dwi'n teimlo. Fel blaenwr sef fi'n gwyno. Owens at Young. Walker tu allan, mae rhaid I Walker wel mwy ar bêl da chi'n teimlo I gael y pelin y mewn i'r cwrdd Cosby. Ar I ddroed dde, chwilio am Owen, llawer I agos at y golwr. A mae rhaid I Aber a Walker nid yn well na hynny. Wel ia, dyn nhw ddim mewn cysylltiad efo'i gilydd, maen nhw'n chwarae pel I fewn i'r cwrdd Cosby, a mond un sy'n redag I mewn yna. Mae angen, os ydych chi'n rhaid y pel I fyny at John Owen, mae rhaid chdi bod mewn cysylltiad. Ryan Wade, mae'n weithio ti'n dweud enw fo, mae'n weithio ti'n dweud enw Owens, Damian Allen. Maen nhw wedi colli, maen nhw yn colli, dyle fi ddeud, yr gystadleuaeth bach na gael nhw'n cael ar y funud. Mae Harrison mor brofiadol, mae Jay Owen, mae Pŵl, maen nhw ar ben I gema. Ia, maen nhw ddwy I fyny, ond dal I fod, ti'n gwneud torchi Lewis amser yma. A'r gol nesaf yma ydy'r un holl bwysig. Dwi'n siŵr bod Callum Morris weld y garden goch orffwyll na.
wythnos yn ôl bod Morrison wedi deimlo'n wel. Mae gynnau Jay Owen wedi dod mewn y bel at Wilde. Ydy hon yn drydydd. Wilde! Mor hawdd â hynny! Ac mae hon yn datblygu yn stori Michael Wilde. Yn datblygu yn stori traddodiad Cwpan Cymru. Ac os oedd na sioc bod Wilde i ddewis i arwain y llinell flaen, llancwch eich geiriau. Mae'r hediadau'r dyn yma, Michael Wilde, fel fan'na, aros ar yr ysgwydd, tynnu oddi wrth, agor yr ongl i'r bas fynd i fewn efo. Wedyn, edrych am, codi ben, cyffyrddiad cynta, gweld o golwr, pasiau o dan efo. Perffaith, am o llawn hyder, ond dal i fod. Mae o'n hunan feddiannol, mae'n gwybod yn union be mae o'n neud. Clinical. Allen. Nawr hanner cyfle falle, un gol sy'n gael gymaint o wahaniaeth! O, ac fe ddylai di mynd i'r hwyd am gyfleu Malcolm Melvin. Mike Pearson yn anadlu'n drymach na neb. Drycha y gwiriad yna gan Pearson yn mynd fod feddi heibio'r postau yna. Oedd nhw angen y gol yna. Un cyfle, hwyr, iawn, ar ddiwedd yr hanner cynta. Wed, mae'n cyrraedd! Nawr te, sut mae hynny mynd i newid y stori? Mae gêm gyfforddus i Gay Conna yn sydyn yn mynd i fod yn ail hanner tipyn gwahanol. Aberystwyth 1, Gay Conna 2. Wel, mae rai wedi hanner llathan yma, a mae'n gorfod bod y beniad sy'n lwpio. Erwydd fedrith o ddim gael gymaint o bwer to, i defnyddio'r pwer ar y croesiad a just cyfeirio i'r gornel o rwyd na. Wel, a di hwnna yn ei chwynciad o siawns i Aberystwyth. Wignell. Di tynnu'r bel yn ôl. Ac yn y diwedd, mae honna'n dod oddi ar Wilde, mae Bennon i ddwylo fo. Faint o hawdd o hynna eto. Yeah. Dwi'n siŵr na negas neu pawb oedd aros fel 4 cil yn y cefn, dim bylch ar rhwng chi. A sbia. Lwcus bod Young yna. Oedd yn dod o draws am y bloc. Mae pethau mynd o blaid y dyn yma, coeliwch neu beidio. Ydych chi ddim deimlo falle? Mae o eisiau mwyn dydi? Ond di, falle mae'r tywydd wedi tynnu gymaint egni allan o'n nhw rwan, dwi'n dall. Mae gynnu fo chwaraewyr mawr ar y fainc sy'n medru gwneud gwahaniaeth, cofia. Ond dwi'n meddwl fod Aberystwyth yn cynnig gymaint o hynna'n ymwysodol i'r gêm. Felly mae eitha cyffyrddus efo y ffordd maen nhw'n amddiffyn yn dim. Oedden ni'n cyfri cyn y gêm 5 neu 6 o dîm Cey Conna sydd dros 10 ar 20 oed. Wel, profiad nath o fynd am ar dechrau'r gêm, de. Mae'n isgol neile. Melvin! Mae'n gol. Mae honna fewn, dydi? Dwi'n siŵr, ond... O'n i'n meddwl bod honna fewn. Mae rhaid ti... Ond mae rhaid ti fynd efo'r dyfarnwr cynorthwyol. Mae Gareth yn fan hyn, o'n blaen ni fan hyn, ac doedd o ddim i fyny fo'r chwarae, ond pwy fysa, pan mae'r ergyd yn dod o mor bell i ffwrdd, na ni weld ella'n mwy clir. A mae ergyd gan Melvin, allan ei draed nip, yn ei pwysau arno fo. Mae'n taro'r trawst, mae'n dod lawr mor sydyn. Yn ymateb cyntaf i oedd bod i mewn, Malcolm. Do, nes ti ddeud y syth. Mae mewn. Mae honna mewn. Faint o drobwynt fydd y gôl ysbryd yna. A faint o hunlle fydd y penderfyniad yna i Aberystwyth. Mae Cey Conna'n gwybod dydy mae'r ben. Bacare! Am arbediad ar y llinell. Am arbediad ar y llinell gan Young. Mae'r cyffyrddiad cyntaf wych ganddo. Sydd wedi lwybr i hyn. Mae'n codi dros y golwr. Mae'n meddwl bod yn gwneud y job yn iawn. Nac di. Mae Ashley Young di dod â hun. Tu ôl i'r golwr. Ymwybodol o'r peryg. Gwaith da. Wignell mewn i'r cwrt. Wignell yn isel. O, nath y gol i'n dda. Nath y gol i'n dda. Mae'n efarciau cwestiwn. Mae'r rhaid am y lle gafodd Wignell i ddal i ddod a dod i mewn i'r cwrt. Edrych ar hwn. Sech chi byth yn meddwl mai dim o sy'n ennill. Ond dyna, mae o mynnu safona. Mae'n mynnu. Mae'n codi ofn, cofia. Smith. Nôl at Smith. Cyfle falle ergydio. Digon amser i edrych yn sicr. A dyna hi. Y gol oedd yr eilydd Andy Owens yn y siw chali. Fe ddechreuodd o'r gêm ar y fainc.
Mae o'n cloi y gêm efo gôl ore'r gêm. Ac os oedd na unrhyw amheuaeth, does na ddim nawr. Ia, disgwyl tan yr eiliad ola, ond nid yna poeni Owens, oherwydd mae e'n neud y bel, neud y gwaith yma hyn. Unwaith mae Smith yn chwarae'r bel mae fewn efo, mae'n gadael i redag at draws i gorff. Mae Smith yn chwilio am yr 1-2, na. Mae Owens efo un peth ar ei feddwl i droi i ddyn y sydyn, mae'n neud hynny, a cael yr ergyd na trwy canol o bel efo'i gria. Pwer tu ôl i. Mae grym personoliaeth y dyn yma yn ei dîm ond ydy. Mae chwaraewyr o'n personoli i ysbryd ymladdgar o. Yndi, bob un yn nhw. Bakare, os na bumed i fod. Mae Rob Hughes yn brysgamu mewn i'r cwrdd. Bakare, oedd angen yr arbediad, a mae'n dal yno gan Wolf. A dyna ddigwyddiad ola. Rownd derfynol, Cwpan Cymru. A wyddwch chi be, da ni wedi bod yn dystion i hanes yn cael ei greu. Ac mae Cwpan Cymru 2017-2018 yn mynd i gei conna. Mae hynny yn nodedig yn o'i hun, ond mae'r ffaith mae nhw sy'n dawnsio yn cadarnhau bod hanes yn cael ei greu. Dyn nhw erioed i hennill o'r blaen. Ie, y fuddugoliaeth i gei conna. Huge congratulations, leading Connah's Quay to their first ever Welsh Cup victory. Yeah, really proud, Nikki. I really am. I wasn't sure what to expect today, but we absolutely got it boxed off today. Everything that we worked on this week, trying to exploit what their strengths were, to stop that, but then also exploit what they would be leaving behind, and we did it fantastically. Now, you've just said to me before we've come on, there's a good possibility that Colin Caton and Hugh Griffiths owe you a drink now. Listen, if I can do anything, Hugh Griffiths is a really good friend of mine. I'm delighted they'll go straight to the final now, and if I can help Colin Caton out in any possible way, I will do. And I'm delighted. So I'm expecting a bottle of champagne off Mr. Ackroyd. Let's talk about those 3 first half goals, because they were pivotal in the result, really. Yeah, we were very good. The goal we scored from a corner is something we worked on this week and trying to get a little bit of a block and a movement, and it worked. And then the third goal, which was the game changer, was exploiting the space that we worked on, because we knew Declan would leave that space, and we managed to get in great. And everything we could have hoped for went that way. Conceding at half time made it a little bit difficult. My team top was different, but we bossed the game second half. When it could have been 4, 5, 6. And I mean, you're a man that's achieved a lot in your time. Where does this compare? I'm just really proud. I'm really proud of the fans that are here. And I'm just so delighted. And Gary Dewhurst has made all this happen. And he's got to take fantastic credit for that. He's a very humble man. We won't see him around, but none of this can happen without Gary Dewhurst. So we owe him a massive thank you. It's great for the club. I think we've needed it this year. We've ended up third in the end, pushing for second. We got it Europe, which is our goal, but we desperately want to win this today, and we did it. Mike, you're used to lifting silverware, I know. Where does this one compare? Oh, we're definitely up there with it, because it's a different bunch of lads. I think at the start of the season, TNS are always they're about with their names on this already. But my goal and these lads' goals was to get that our name on it this year, and we have done. Just briefly, George, as well, what does this mean to the club? It means a hell of a lot. We haven't had this for a long while, so it means a hell of a lot for the club, the town and everything. So good support here today is brilliant for us. Obviously gutted, the lads in there, to be fair. Hot day, I think the goals we conceded, I think obviously were very sloppy from our behalf. But the lads gave a lot. I think we could have given a bit more in all fairness, but to be fair to Connah's Quay, I think they deserved it on the day, and we got no qualms with that. What about the goal that wasn't? Yeah, I mean, it's a major factor from us, because you're going into the game 3-2, we're chasing it from 3-0 down, and then it gives you a spring in your step. I mean, obviously we've seen the evidence. We're disappointed, obviously, that it wasn't given, because it clearly was a goal. But that's football. You can't rest on that. We should have done enough to prevent the goals anyway. So other than that, really disappointed, to be honest. How tough were the conditions in this heat? Oh, massive. To be fair, I mean, the guys, to be fair, some of them were on their knees. We made our 3 substitutions with, I think it was 10 minutes to go. So, ideally you could have looked to freshen it up, but we couldn't do that. I mean, at the end of the day, we can't knock our players. They give us most, and I think, to be fair, the quality of Connah's Quay shown in the end. I've got to ask about you as well, Andy. I mean, success obviously breeds interest. Will you be with Connah's Quay next year? I'm going to sit down this week with the chairman, and I'm going to see where we can go to strengthen, where we can improve. We don't want to stand still. This, for me personally, is my 6th season on the trot.
in Europe, you know, which is an incredible achievement, and there's very, very little rest, a little turnover, then you're back at it again, and it's hard work. But you know, we'll sit down and we'll look if we can improve again. What do you want to do? I want to be part of this growing. You know, we've got to get after TNS. Somebody's got to go and challenge them. You know, and I just feel there's a lot of really good stuff at this club at the moment. Listen, go and enjoy the celebrations. Llongyfarchiadau mawr, many congratulations. Thank you, Nikki. Thank you very much. Thank you.